Ganti gari ada na. Ada apa, Bang? Den sene anu to. Den sene binte. Iya. Maratuan, maratu sene anu. Itu namanya masa, guys. Ini ya. Oke, guys. Oh. Nda apa to? Oh. Ya, pelai, pelai. Ya, pelai. Tae', ya, tae', ya. Pelai, pelai, pelai. Tahan nih. Ya, sorong pelai, sorong pelai. Ya. Ini siapa, woi? Apa? Makasangnya. Koi kamatotoran, alai tu sakinna, denopa o Puang, na iake sita'pi batang kaleki te kande sia uai, ma'din la umpabu'tu kamatotoran la mai katuoan, la umpatarru'i te katuoan, la'birko o Puang, la umposarai te jona siumpu'na palumpunan batang rabukna inde siulu'ki. Puang Matua Ambe' mamase lan suruga, ia duka ke kikilalai, ke kitingayoi te kande silasa o Puang, kikilalai te mai taummi, tu lallu kakurangan, ma'ondonganna raka jona kande silasa, kamu duka ussoronganni o Puang. Kipada-pada sola nasang untarimai te kande pa'kamasean lu jio mai kalemi, angki tontong ma'kurre sumanga' mati' kalemi. Puang Matua Ambe' mamase lan suruga, kampaimokon o Puang sia passakkemokan lan te allo iate. Dennopa kilingkai te allo iate, sisola kamatotoran sia kaparannuan lu dio mai olomi. Ambe' mamase lan suruga, pagarri' Puang tu mintu' kasalangki, mitanni kitalingakan, tu rampo massambayang mati' kalemi, umpotetekan sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Ya. Bilang ya?